Nuday ko'y lubong nadawel, ket awan di gagayem, ni Jesus din kapagtaklina. Nuagarubos day talwa, ket pusong mapulpukan, ni Jesus di mangipatpateken ka. At damang ipatpatek, wenanda pagkamanga, nuanda di problema nga umay. Imay dito'y daga, tapnulwang punasen na, ni Jesus di mangipatpateken ka. Nuumay ti problema, ket malidlidayan ka, ni Jesus di mangliwliwaken ka. Nukasapulam ti gayem, gayem kang nanayon, ni Jesus